Yeah, guys, thank you so much, Malawi and the cameras. Inuyo ntaina yake munayamba nako ndi kamuntu kamakani kenakakilaki kamuntu kamakani kacha initu kamuntu kweti tabuno ndi muthu kacha apa muthu kacha bwino like bwino kacha bwino koma kamuntu ndi kamakani kwambiri like kamakani kuti kakumatani inuyo undipha iwe ndi undipha kuchitoka kamati iwe ndi undipha iwe undimalize tuone iwe wephe ukapushe uko kamenya koma koka kamira mpakulondwa kwanu mpaka nakulondwa kwanu eyo iwe guys ndikapharaka koma iko ndo ndipha iwe iwe undinyenye iwe undimaliza kanthu kamene kubunaka like bunaka manaka munakabura kwa mnthu kamene koko pakhala ntendo tamakana kwambiri ayi tima viete tamakane okay pakatali pano ngakhale kuti USA Trump analonjeza kuti Iran mukangoyesera kungoyesera kupanga attack base yathu neliyonse ndikuti niyo tithanana iniyo mutha ngakhale ma threats ngakhale kuopseza kuna kuli konse kumene kunachitika pakati pa America ndi Iran komabe pakatali pano Iran yapanga attack America USA yapangidwa attack kama kuti America yapangidwa attack mabase awo ina ya Qatar ina ya ku Iraq since my neighbors batch 2 hours I think 2 hours even akondendi neighbor flight kumene ukundi thuku ni mabase a America paja America to paja yawo ija imakonda ndithu kukambira ndi dziko lija basi kweka mu base mene mucha basi asigati cholinga nkhondo ikayamba asero jo ku America yayi koma angochoka mmemwemo nkamba ngatake ndiyeno Iran yatumiza mabomba okwana 6 amene apita ku Qatar panopa sitinaone makachotezi kuti chitika nchane komanso palibe amene wamwalira kumene koko ku Qatar komano akata nawonso afuna walire kaya kuti ifeso ndi matulu malonje zalapa pato ifeso ndituona makuti komano foso ndikumati kodi Iran udali ya Iran udali ya like Iran koma mukutatha amene walibe nyukili yako koma mna awakulimba mtima kwayo wait I think ufuneka tayamba kufufuza bwino kopa like ifeyo tukwena ukhala pansi kuyamba kufufuza sisi cha Iran serious like to be honest like guys because this is not normal many threats like chopisa maiko ambiri ena ukhala mbali kwa Israeli ali ndi nkhondo ndi Israeli panopa ena so Britain kuti kuti komanso pakati kuphatikiza pane poso America kubwera ndikulowa mu Iran muje ndikuphulisa ndikutulukamo koma still iwe kwanena kuti ife tamewati yamba kaya ukhala ndani kaya ndiwe ndani iwe kaya we ndi kama kutama kuti ndiwe America iwe mphanga tikuonetsa like seriously like okay chifukwa chipa maganiza anthu apa mezili munde kuti basi iwe Iran ndiwe America singayipanga fakonda kopheza ndi ana opheza ndithu JD Vance amene ali ngati vice president wa Trump nayeso ndo anayankhula kuti koma nde zaifezo mukungoyesa kupanga makundi kuti mamwena aya this guy is and yokha othandizira sanapereke response yeniyene like kuti makuti like official a response ya official azibale like ma allies koma still Iran ikuti muzayane musadandaule ife ndedzina zile munjira zimabombazo ku Iraq ku Iraq mena ko base imene ananyenya ko sonthaina yake ada General Qasim Suleiman commander uja ananyenya ko so imene and panopa alumesi mabosi zina ababa zapiraso kuti zina anyway nkhani libara dimeneyo sire kudzozoti kusogolo kuno chinga chitike nchane and yes
former president wa ku dziko limene la Russia anayankhula ndithu kuti ifetu Iraniyo zili confirmed tsopano kuti Iraniyo ifeyo ndithu itafuna mabomba a nuclear awa ndithu sukuti ndi nkhani tiapatsaso awa andiso aliponso maiko sanatchule maiko anakuti maiko alipo amene titha kuapatsa mabomba aja airaniwo ngati akuwafuna anyuwiriyawo nehero Russia ndi anyway mkuluja ndithu anakafika ku mtiyene kuti FM foreign minister wa dziko la Iran anakafika ndithu ku Russia anakumana naye kukambirana komanso anampatsiranso kalata yochokera ndithu kwa supreme leader of Iran. Ndi sitikudziwa kuti zili mukala munchijani manangompatsia kuti nangasi madziwa makata akuluakulu eti ndi ampatsira kalatayo ndi aona kuti alumikizana motani koma siru panalinso pona kuti pa nthawi imene Russia zinamveka zoti ili ready kukhala pamodzi ndi like ili ready kupanga support Iran uyu Netanyahu ku Israel anazatulusa statement yona kuti akuti pompano au ali ndi maganizo ofuna kuthetsa nkhondo pakati pa Israel ndi Iran ali ndi maganizo ofuna kuthetsa nkhondo pakati pa Israel ndi Iran. Izozo anakamba after patatuluka ma statement ona kuti ku Russia ndithu afuna ndithu ali pamodzi ndi Iran ndipo asapota Iran. Akuluakulu zinthu zizikuoneka masimple koma tuthamangira ku World War. Izi nde tikupita chifukwa nkhondo iyi ndi pakati pano chachitika nchani. Asilikali a America ali around Iran, right? Around Iran kuzungulira Iran. Basi amene tithana nawo amene wawa tithana nawo awada ngodikira maoda kuchokera kujani kuchokera kwa America. Iran after kupanga ataki yauza a USA kwena kuti pajatu nutu simini simungabwezere mubwezera kuti ya ife kubwezera ndife paja ndamene mwana mbwera kuti panga ataki ife ndamene kuti kutani ife ndamene kubwezera ndeta kubwezerana simike nasura panga chifukwa zikatero mbuzo akale zimene mapanga Iran ichi patapa Israel akuiphulisa ainyinya kwambiri like guys anthu akuthamangira kupita ku I think dziko chamarira nangwe if I'm not mistaken Cyprus dziko ena lakeso ndithu and pana dziko limenelo akuyenera kuti anthu akulandala kuti ayi musabwere kuno nkhondo yetu itikhudza musabwere kuno nkhondo itikhudza, right? Ndi pali zinthu zingapo zimene ndithu it's like it's complicated kwambiri and they guys panopa like ife timonanga tizikhanga tizikutsika koma ayi Irani ikuoneka zoti ikanena imakhala yanena mawu ake ikangoti tibwezera somakhadi zoona ikangoti simoti pangatake tikupezana zimakhadi zoona ikangoti guys makuti zimakhadi zoona nde anyway kaya sikudziwa tanakaya kuti chamene chikulimbisa mtima ndi chani sitikudziwa kale chifukwa tinene pano kunena kuti mwina anthu ena samamvetsetsa. Iran ndi dziko la anthu 92 million, dziko limodzi limenelo, and America ndi continent. America si dziko limodzi, America ndi zimaiko zambiri zinaphatikizana kukhala United States, maiko ogwirizana of America. Aku America ako ndesi dziko limodzi ndi maiko angapo ambiri
mwana zimene tikafuna kuti Africa ikhale kuti nayonso ikhale United States of Africa ndi tisankhe chipresident chimodzi tikasankhe ndalama imodzi zimene iwo amakana America ndaimayesetsa kuti ali samana akhani maganizo amene amuphe maganizo ifuna kuti amadzizo tikakhani oti tikhani mphamvu zoti sangangobwera umangotenga zinthu zathu ndikumapita nazo ndeno tufadine kuzize continent ya nthunthu Iran dziko limodzi ikwa challenge kuti ba inu palibe zimenezo Iran simafuna like inu ngati mwaishosha simapita kukwita ukapangata koma inu ngati mwaishosha mwembeze tikubwezerana ayero nde timalizeni tatsala pati nyumba yake ndimi ineyo mutimalize tatsala pati komano sizingathe kuti mungobwera Supreme Leader pali speech yake imene anayankhula anayankhula kuti nthawi ya hit and run yatha anayankhula yonjo nthawi I think video imene ndazipanga kumambiri kweni channel chitamba kumene kumambiri kweni video imene ndithu ndazayiposta anayankhula kuti nthawi ya hit and run yatha iweyo hit ifeso tikulondola hit konko koma tifufuze kuti iwo wachisiya njotani kulimba mtima kumene kubanji kupanda mantha kumene kubanji sakuopa sokufaso kufa ndi akufa mageneral sakuopa sokufaso chisiya njotani amenewa pena kuti mafa kuzama bwinobwino guys titole ma update ena tikupatseni soni tione kuti kodi inanga zosatira nzotani chifukwa achina Trump ali nka situation room ya kambirana kuti chitani nakoso ukatana nakoso akhala nakoso arifuna kukambirana kuti kodi pamene pa Iran imeneyi tipange zotani imeneyi mwana imeneyi ndoti yani mene kusaliku ndoti kuimba nyimbo kuti timalize tatsala pati guys thank you so much Malawian Cameras.